Bisa gak sih pembalap Indonesia naik podium di Amerika? Veda Ega Pratama kembali bikin bangga Indonesia. Di sirkuit legendaris Circuit of the Americas, performanya makin konsisten dan mulai diperhitungkan. Dari sesi latihan, Veda terlihat makin percaya diri. Catatan waktunya stabil dan mampu bersaing dengan rider papan atas Moto3. Kota bukan sirkuit mudah, trek panjang, tikungan teknis, dan straight cepat jadi tantangan besar. Tapi justru disinilah mental pembalap diuji. Kalau Veda bisa start bagus dan jaga ritme, peluang podium bukan lagi sekadar mimpi, tapi target nyata. Akankah Indonesia dengar lagu kebangsaan di Amerika? Kita tunggu aksi Veda di race nanti.